King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pigunamun tala pu ngeni ding misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo king ligaya, ing pangasubli nang mebie i Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king keka. Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu sa ligaya ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iyuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryu king ligaya, ing pamanuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, ili mu sa ligaya ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan mi Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryu king ligaya, ing pangakorona na banua ning Virgen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu pu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus ning pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming sukat a paintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at lain ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekakamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ning sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynuan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasakulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kekatamu la pung iyabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Adrian Sazon, a manuknangan Bulaon Resettlement, at Miss Cherry Jane Magtoto, a manuknangan San Roque, Dawu First, makasadyang kasal king September 24, 2022, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul, antimurin ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, K&K Mart, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Añonuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remillo Soto, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Alma Serrano, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Elizier and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Rosario Castro, Rio Rose Ducut, Maria Niña Di Mabuyo, Jonacel Miguel, Corinne Angeli Manalo, Arnel and Catherine Gamboa, Jade Canda, Mrs. Kimchi, kambe da pu ring karelang familia. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Nida Silvano, Delita Basilio, Jonathan and Jel David, Eliza and John Balason, at Singyan family. Para king birthday da ri Jethroy Supnet at Tim Mendoza. Para king quick recovery da ri Brendalyn Doliete, Rodrigo Cortez, Mirna Kasupanan, Cyril Aison. Kapigaganakan at panalangin para karing kaladua da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Pedro Mercado king kayang 8th death anniversary, Freddy king kayang 6th death anniversary, Pablo Nicdao king kayang 27th death anniversary, Marina Carreon king kayang death anniversary, Among Bong Gomez, Among Mar Miranda, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Isabel, Teodora, Elisea, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Valentin, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Victoria, Michael, Carmencita, Richard, Jose, Virgilio, Anacleta, Horacio, Remedios, Hilaria, Paula, Pedro, Maria Luz, Candida, Wilfredo, Nelson, Hener, Milagros, Paz, Felicito, Amalia, Belenda, Lilia, Edilberto Sr., Michael Angelo, Jeronimo Sr., Francisca, Jeronimo Jr., Rolando, Teofilo, Daisy, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua king purgatorio. Anting metung a familiang tinipun ning malugud a Ibpa, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, abe-abe tamung magmasusi kaniting banal a Eukaristia king ka-20 Domingo na ning karaniwan a panaun. Ing Ginu buri na milalablab, mitatau ya ing yatu, king lugud, king kasalpantayanan, at migit king sabla, king tune kapayapan. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, kapilanman malugud a Ibpa, ing lingap mu lalagpas karing angganan da ring lahi at bansa. Miraras angga karing pusu ding sablang mabie. Mananu na sanang ding pader a bibili na ning makapaunang pamanatul pilatan mi, malasak la lalam nang alino ning makayatyat mung gamat. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Dinta la king ari ring opisyal na at sinabi ra keya, "Sukat yang paten i Jeremias. Painan no lub ding sundalus na ning syudad king pamagsalita na. Daraptan na ing anti kanyan, pati na karing taung mitagan king syudad. E no sasaupan ding memalen. Nasa na mu ing pamatakutan na la." Ngana mekibat Aring Zedekias, "Nung makanyan, daptan yu ing buri yung daptan keya. E ra ko pigilan. Inya kinua ra ku at kapamilatan da ring lubid, bildug da ku king talaga ning prinsipi, Malkias a atsu king patyu ning palasyu. Ala yang danum ing talaga, burak ing atyu karin, at mikutkut ku karin." Minta ya i Ebed-melec at sinabi na king ari, "Makamal a ari, e pu istu ing depat da reting lalaki. Bildug de i Jeremias king talaga. Siguradung mate ya king danup uling ala nang pamangan king syudad." Kanita inutus na ning ari king magdala yang 30 lalaki i Ebed-melec, ban isaka ra ku king talaga, bayu ku mate. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Menaya kung mitmung kapibabatan king Ginu. Linusan na ku at pekiramdaman ing aklis ku. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Leko na ku king kulkul a malalam, at king maglaklak a burak, bitis ku keya lang tiklu, king metung a batu, at kakung talakad, keyang pekatatag. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Binili ne king asbuk ku ing bayung dalit. Dalit yang kapurian para king kekatamung Dios. Dakal la ring manakit kaniti, at mitakutan la, at manalig king Ginu. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Mayna ku man at pakakalulu, dapot e na ku kakalingwan ning Ginu. Ika ing kakung talasaup at talapagligtas. Marapal mu ku sanang saupan, O Dios ku. Matula mu ku sanang saupan, O Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ngening mipadurutan tamu karing anti kareting dakal a saksi, sukat tamung ilako ing nanumang maging sagabal, lalung-lalu na ing kasalanan a pipigil kekatamu. Kambe ning maragul a kapibabatan, manatili tamung mabilis a pulayi king ligligan a arapan tamu. E tala lalako ring panimanman tamu kang Jesus, uling keya manalumpakan ing kekatamung kasalpantayanan, ibat king mula angga king sepu na. I Jesus, e ya pepaisira lub uli na ning krus. Bagkus, pauli na ning tulang makapanaya keya, e na pingsingan ing kamarinayan a mamantabe king pangamate na king krus. At ngeni, atyu makalukluk king wanan ning trono ning Dios. Isipan yu namu itang delanan na, nung makananu nang pibata ing e mu nanung sama ring taung palpikasala. Inya e yu painan ing lub yu, at e ko tutuknang. Uling king pamakilaban yu king kasalanan, angga ngeni e yu pa kailangan ing mibubu king kekong daya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Makiramdam la king siwala ku ring kanakung tupa, ngana ning Ginu, akikilala ku la, at tutuki la kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Dinatang ku ban patawan ke ing yatu. Sana milalablab ne. Atin pang metung a binyag a sukat kung tanggapan, at e ku mipaindatun anggang e matupad iti. Pota galang isipan yu king dinatang kung magdalang kapayapan keti king yatu? Sasabian ku kekayu, e kapayapan, nune pamisagsagan. Manibat ngeni ding lima katau king pibale-bale misalansangan la, atlu laban karing adua, at adua laban karing atlu. Milaban-laban la ring tata at ding anak dang lalaki, ding ima at ding anak dang babai. At antimurin, ding katuangan a babai at ding manuyang a lalaki." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Atin pu kanung metung a pari, mamindisyun yang bale. Siyempre, abe ne pu ing kayang sakristan, ne pu. So, bendisyun, bendisyun, makikaragulan ya pa naman ing bale, maragul yang mula, at dakal la pu sese animalis, ne pu. Kaybat ning bendisyun, mepagal ya mung. Kaybat ning bendisyun, ing paburitu ning paring mataba, nanu kasi? Pamangan, ne pu. Anya pin makasadya ing pamangan. Kabang mamangan na la, inapag da pu ing sabo sale manuk, kanyaman. Makanyan ya wari sale manuk, e wari pu ne, utang migbabo ing taba, mengari keng bulalo. E me akit babasuk, pero keng lalam na, mapali yang mapali, bubukal ya, kakid-akid na. Nyanyang inapag da pu, ining sakristan, ikit na, paburitu na pala ing sale manuk. Kingwa ne pu ing tasa, inalduk ne. Bakit? Kapali na, ne pu. Oneng e bisang mipakarine. Nya pin pibatan na. Pinandit, mangalwa ya. Ikit ne ning pari. "Hoy," ngana. "Ninanu ka? Ot mangalwa ka?" ngana ning pari. Mekibat ya ing sakristan. "Aganaka ke pu ima ku," ngana. Pinandit, i pari naman. Kuanan ne ing tasa. Inalduk ne. Diyos ko, mepali ya namang e mu nanu, ne pu. Oneng e bisang payalata mu naman ya mung. Pinandit, mangalua ne naman, mangapak ne, tutulu ne ing lua na, kilbit ne ning sakristan. Among, aganaka ye, ngana. Aganaka ye pu i Mayo, ngana. At kaybat sinagap ne pu ning pari, ining sakristan. Bakit? Sabi na, "Demonyos ka," ngana. "Ote mu sasabian, kapali na pala," ngana. "Kaya paburen mu ku pang mepali," ngana. Kapatad, nanung nyaman na ning sale manuk nung e mapali? Ne? Nung batya keng ref, ilupan me ya. Ali me. Pali me pa, pabukal me. Uling o iteng nyaman na ning sabo, agyang bulalu ya pa nanu yang klasing sabo. Kaluguran kung kapatad, mengari ya mu waring anti kanini ing amanuan ning Ginu, e naman balang bage-bage, kailangan marimla. Dapat ating mikakalukung pali, mapaling lugud, ne pu. Mapaling kasalpantayanan, at ngening tuturu na kekatamu ing mapaling kapayapan. Makananu ya kanu ini, neng kai datang ketang puntung kailangan mapali ya ing metung a bage ba yang mag-function masalese. Ima, pamalansa kayu ne pu. Ali kayu? Mamalansa kayu. Potang magumpisa kang mamalansa, agyang nanan meng lako ing lukut na ning kekang paplansan, e pu bisa. Bakit? O marimla ya pa ing plantsa e. Pero sung mikapali, ot mamamatda yata ing mic ku, ne? Potang mikapali ne yan, agyang nanu ya pang gusut yan, agyu me pung itulid. Makanyan ya ing plantsa. Makanyan mu naman pu kareng lalaki, lalu na reng ating saken. Kasisindi na ning kekang saken, pagrevolusyonan me ya. Ali me. Paburen me pang mikapali. Sung mikapali ne yan, lalu na ing diesel, akit a king NLEX, agyang mag-120 ka, malyari ne. Potang mikapali na, kanita pu maragul ing function da deti. Kasi ing Ginu ngana kening ebanghelyo, dinatang ku ban patawan ke ing yatu. Sana milalablab ne, ngana. Kaluguran kung kapatad, o ini mu ing panagkat na ning Ginu kekatamu. The other side of Jesus. Maralas akakit taya pu ing Ginu, ing mayap a pastul, kaamu na ne pu itsura. Santo Niño, lakwas neng maamu yan. Divine Mercy, Sacred Heart, lawen ye pu itang San Cruz ketang gulut ing Nazareno, maamu ya naman a itsura. But now, He's showing us the other side of Jesus. Itang milalablab, itang mapaling mapali, ngana kekatamu. Anya pin, agyang naman itamu, e wari, potang manalbe tamung sine, manalbe kang telenovela, potang ing bida ampo ing kontrabida, mikasundu la, nayang kwenta, nga mu. Pero sung ing kontrabida, minarites na ne ing bida, kaybat sigura ne ning bida, mikakomprontasyun la't mipaglinya lang mangabayat, medyu mangapakanyan na ka, sana mipanampaling la pa, yan, ustu ka kanyan, nga mu, mangapakanyan ka pa keng pamanalbe mu. Bakit? O kasi, mipapali na e, mipapali na, mipapali na. Mengari mu naman keng aksyon, e wari, potang action film ing alben mu, kaya, mipagkwentu la mu. Ay, nanu ne man ing inalben ku ngeni, nga mu. Pero sung megumpisa nong mibakbakan, megumpisa nong mipapanumbuk at saka no pu mipapamaril, mengari itang kawakasan nang kardu, nalben ya. Migwakas ya rin ne king katataulian, Ginu ku. O ita, pero itang bakbakan ne pu, mengamate la ngan ding gana-ganang agila. Bandang tauli, yang katataulian, balaku sa mete ne, mabie ya pa pala. Daig neng pusa, siyam ya bie ing pusa, nine lives. I kardu, 999 lives. Karakal na ne pu. E wari, mengabaril ne. E wari pu, misakab ne. Ala na. Pero bandang tauli, mabie ya pa. Kaguluan, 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 gera, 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 mibabarilan la. Pero bandang tauli, minuli ne probinsya at meging payapa ing sabla. Pelikula yan. Teleserye yan. Pero makanyan ya naman ing bie. Neng kai datang ketang puntung magulu ko pa, migera ko pa, pamu, kaybat kanita ya pamu lunto ing tune kapayapan, genuine and authentic peace. E wari pu ing krus, kaguluan ya yan. Megulu la ngan pa. Karagul a iskandalo, karagul a pisasabian king templo, ding makatua ning balen, at ding miyayaliwang talagad na ning Ginu, megulu la ngan pa ngan den. Kaybat mika krus, pero kaybat ning krus, mipayapa, mipanatag, uling ikua na neng aligtas ing tau king kasalanan at king kamatayan. Neng kayi pu kasi, ana kata katakut keng confrontation, ana katang katakut keng medyu kaguluan. Pero agyang keng meeting e wari, mipate-pate ko pa, mipagdiskursu ko pa, mipagdebate ko pa, mipagtas ko pa ang boses. Kaybat at the end, kanita kayu, you come up with a very beautiful decision. Masanting a desisyon, ne pu. Makanyan ya naman wari ing Ginu kekatamu. Makanyan ing tuturu na kekatamu. Neng kayi ing metung a kapatad mu, apanasakit na ka, ale? Kayi kutang na keka, "Okay ka mu?" ngana keka. Ba nang alang gulu, ba nang e kakaba, ba nang alang pisasabian, nang sabian mu, "Wa, sige, okay ku mu," nga mu. "Talaga okay ka mu, ne?" ngana keka. "Wa," nga mu. Kayi meko ne, kalako na, mate na ka sana. Bala kung okay ka mu. Bala kung ba nang alang gulu, pero masakit ka pa mu rin lub. Atyu ne ing kapayapan karin. Ala yu. Uling e mu sinabi nung nanu ing tutu. Kaluguran kung kapatad, neng kayi to achieve authentic peace, neng kayi kailangan ta pang magulu. Neng kayi balu mu nung nanung tutu. Bang alang gulu e mu na sabian. Pero bandang tauli lakwas mipakarok, ale? Neng kayi atin kang balu, balu mu na gagawa yang kabulastugan, balu mu na ini manyira ya karing aliwa, alimbawa, nung alimbawa keng corruption, keng gobyerno, alimbawa, keng mialiwa mang kapalyarian, krimen ya mu, balu me, balu mu ngan ing milyari, pero e mu buring gulu, manahimik na ku mu. O makananu itang biktima? O makananu itang makalunus? O makananu ing hustisya? King katataulian, o makananu ka, mipapatudtud ka sumbenge, e ka mababagabag a konsensya. Ala yu itang tune kapayapan na kailangan sabian me pa mu. Ngara pu reng kayanakan ngeni, it's okay not to be okay. Pero bandang tauli, salese mu rin ing sabla. Sometimes it's okay not to be okay. Uling neng kayi karin ya pa tune bidinan kapayapan ing tau. Mengari ya mu pu anti kanini yan. Tika nung miasawa, bayu lang miasawa. Pekibaluan na rugu ning babai, nanu ing paboritu nang pamangan ning lalaki. At abalu na, kari-kari. Nya malalagwa, kingwa ne ing cellphone na, mig-YouTube ya. Makananu yang lulutu ing kari-kari. Mengangas ya. Linutu ne pu ing kari-kari. Inapag ne keng asawa na. Anyang tikman ne ning asawa na, e na balu nung sigang ya o giniga ya ing kari-kari. Ne pu. Pero e na pepayalata. Bang kanita alang gulu, bang kanita payapa la, bang kanita panatag la miyabe miasawa. Nang sinabi na, "Kanyaman na ning kari-kari ngeni," ngana. "Ngeni ku pa atinakman makanyan kanyaman a kari-kari," ngana. So, ining babai, bat sa ating okasyon, maglutu yang kari-kari. Maglutu yang kari-kari, ne pu. After 10 years ning pamiyabe ra, misan a bengi, mipate la. At anggang kabukas, magalmusal na la, e la pa buring mibubularan, ne pu. Kaybat megobra lang pareu. Ing babai, penikuanan nang muling maranun. "Aku nang manaru," ngana. "Aku nang magpakumbaba kaya." Nya minuli yang maranun, maglutu yang kari-kari. Oneng mapali ya pang bagya buntuk ining lalaki, ne pu. Kauli na, inapagan ne ning asawa na. "Darling," ngana, "o ini na. Samasnan ta na," ngana. "Mangan na ka. Nanu ing linutu mu?" "Kari-kari." "Kari-kari na naman!" Baka yung migising. "Kari-kari na naman," ngana. Pekibat na nining babai, "Wari paboritu mu ing kari-kari," ngana nining babai. Pekibat ning lalaki, "Balu mu," nganang, "10 ku nang banuang pibatan ing kari-kari ngayan." Mekibat ing babai, meko ya, mite keng kuartu, inimpake ne ing gamit na, palual ne keng pasbul. Ngana ning lalaki kaya, "E naman makanyan," ngana. "E kata mikasundu," ngana, "pero pisabian ta," ngana ning lalaki, ya namang manaru. Pekibat ning babai, "Nung king simpleng kari-kari, e mu asabing tutu, nanu pang sasalikut mu kilub ning 10 banua?" E? Nanu pang sasalikut mu? Buri sabian, kalaraman ngan itang 10 banua nga ita, bala ta ka payapa kata, bala ta okay kata, pero ali na ka man pala okay bandang tauli. O yan mu naman ing amanuan ning Apung Ginu kekatamu. We seem to be fine, we seem to be okay. Bala tamu ing kapayapan is the absence of war, is the absence of conflict, pero ali pala. Neng kai conflict will bring about authentic peace. Ing kekatamung kaguluan neng kai pamisagsagan tamu, neng kai muli at muli ya mu rin ketang tune kapayapan. Milablab pa, mapipa mu ing sabla, pero king katataulian, akamtan me ing kapayapan a e na ibie ning yatu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu king Ginung Jesus ing katmuan ne ing keyang Iglesia, at ing yatu king api ning keyang lugud at bie. Ngatangan pung manalangin, Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban me ing Iglesia mu king api ning masigasig a pamanatad king kekang mayap a balita karing sabla. Manalangin keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban mo ring anggang Iglesiang Kristiano king nasang magobrang alang pagal king pamisanmetung da keka. Manalangin keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, palablaban mo ring pamuntuk ding bansa king api ning pamagdulap katuliran at kapayapan para king kekaming yatu at kagalangan king dangal ding sablang tau. Manalangin keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, ipagkalub mu ing api ning kekang sikanan karing sablang kailangan, dumalan king api ning kasakitan, kabiguan, at kalibakan. E mo sana paintulutan masira lub. Manalangin keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Jesus, patawan meng pasibayu ing kekang api karing pusu ring meligamgam a kasalpantayanan, meliliking dalan. Manalangin keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ginu, palablaban mo ring pusu mi king api ning kekang lugud. Ipayabut mung akilala at suyuan da ka karing kapara ming tau, lalu na karing kalulung dili. Manalangin keka, O Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli no sa king karian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, palablaban mo ring pusu mi. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, palablaban mu ring pusu mi king lugud mu, kabang pakiramdaman mi la ring amanu mu at mangmangan kami king dulang mu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa, tanggapan mu sa iting kekeng sakripisyu anting metung a banal a pamilibayan regalu. Kapamilatan ning pamidaun mi king pigkalub mu kekami, tanggapan mi ne man sana ing regalu ning kekang sarili. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pauli ning lugud na king palpikasalang tau, beba ne ing keyang sarili ban mibait king metung a birhen. King pamailasan na king krus, kinabus na kami king alang kapupusan a kamatayan, at king pamanyubli nang mebie, pigkaluban na kaming bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nya ngami ngan manalangin. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting metung a familia, maus ta king malugud tang Ibpa king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. At e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni ing mapaling kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ang sinomang sa akin mananahan, mananahan din sa kanya. At kung siya'y mamunga nang masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Mula ngayon kayo'y aking kaibigan. Hinang mo sa dilim at kapangyarihan. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka mahigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, kapamilatan ning sakramentu, pakisan metung mu kami kang Kristo, kapamilatan ning lalu ming pamakiwangis keya keti king yatu, apakiabutan mi naman sanang makirake king ligaya na king ring banua, a nung nu ya mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapabaluan pu, agkatan da kayu pung makiagum bukas ban pagmasusyan taya pu ing kafiesta na ning pangadala na banua ning Nuan a Virgen Maria. Ing oras ning misa, alas 5 ne pu ning gatpanapun. Fiesta na pu ning Our Lady of Assumption bukas. So, ing pangadala na banua, ing misa tamu pu, alas 5, megumpisa ne pu ing Triduum anyang Biyernes, at pota pung gatpanapun ya pin ing kawakasan ning Triduum na ning Nuan a Virgen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at bibie-bie king tune kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.